Arwyddor Ogam. Mae'n siŵr bod rhan fwyaf hwnna chi'n gwybod bod na rhyw 15 ar 20, 35 o arysgrifau Ogam yng Nghymru. Wel, mae na, ar hyn o bryd, da ni ddim yn gwybod faint wedi colli. Arysgrifau di rhain o'r 5 ella 6 ganrif sydd mewn gwyddor sydd yn dŵad o Iwerddon. Gwyddor ydy hon a ddyfeisiwyd falle mor gynnar ar 3 ganrif wedi sbarduno gan lythrennedd gan yr Gwyddor Ladin ac wedyn wedi cael ei defnyddio'n helaeth iawn yn Iwerddon. Mae gennym ni arysgrifau Ogam a'r Gerrig yn Iwerddon o tua'r 4 ganrif, ond mae'n amlwg bod yr Wyddor wedi bod ar ddeunydd arall cyn hynna achos mae yna 3 o'r symbola sydd ddim yn cael ei defnyddio. Rwan, gwyddor ydi Ogam o linellau bychain naill ochr i linell syth yn aml iawn ar ymyl carreg neu mae yna linell weithiau wedi gosod ar ganol y garreg ei hun. Mae rhyw hollta bychain ydyn nhw un i fyny i lawr neu ar draws y garreg. Go brin mae ar gyfer cerrig a gafon nhw'i llunio yn wreiddiol. Mae'n anodd iawn gosod neu gerfio Ogam ar gerrig, ar ymyl carreg. Mae'r garreg yn torri'n hawdd iawn os da chi'n taro yr ymyl efo cyn. Rwan ta, be dwi'n mynd i ddangos i chi rwan ydy sut mae'n gwneud. Mae rhai pobl yn yma y byddyd yn gwneud arysgrifau Ogam. Y cynnig ydy, mae efo tameidiau o bren, yn ar-dameidio bren. Lle gyd eich angen ydy cyllall fach. Allwch chi dorri gangen fel yna. Mynd ista'n braf yn y cysgod efo'ch tamad o bren. Dyma fo, fel Blue Peter. Here's one I made earlier. I dorri tamad bach hwnna i ffwrdd fel hyn. Ac mae hon yn wyddor yrfeddol. Mae'n hynod o syml, hynod o eglur, hawdd i gwneud, a does na ddim ongla, does ddim byd crwn yma. Ac mae llinellau crwn yn anodd iawn i'r cerfio ar unrhyw ddeunydd. Fanta, dyma fi rwan efo cyllall finiog dda a ryw damad bach hwylus o bren. Rwan mae Catherine Forsyth o Brifysgol Glasgow wedi dangos mor ddeallus oedd pwy bynnag un unigolyn efallai ddyfeisiodd yr wyddor yma. Oherwydd 20 llinell sydd yna, 20 fflesg, 20 llythyren, ac maen nhw wedi dyfeisio, mae hi wedi ei ddangos, fel nad ydy llythrennau tebyg ddim yn ymddangos yn agos at ei gilydd. Mae fel yr hen typewriters yma, lle bydd rhaid arafu'r bysedd drwy osod llythrennau cyffredin yn bell o'r wrth ei gilydd. Ac mae'n ymddangos bod hyn, dyma fi efo ngharreg rwan. Dyna fo, dwi wedi torri un tamad bach. Dwi eisiau gwneud ongl rwan, a mae hwn yn gweithio'n well o lawar ar goedan fyw na rhyw damad o goedan sych. A rwan ta, dyma fi wedi gwneud ongl bach neis yna. Rwan ta, mae'r wyddor yma yn un a gallwch chi i dysgu mewn 5 munud. Ta, dyma fi wedi gwneud y llythyren i fyna. A dwi'n gwneud llythyren arall. A dwi yn gwneud, dwi'n dynwarad
arysgrif go iawn. Arysgrif o Fryncur. Dwi ddim yn cynnig bod yr arysgrif wedi gwneud yn wreiddiol ar damad o bren, ond mae'n ddigon posib. Efallai mae tamad o bren fan hyn gafodd y naddwr i'w gopio. Mae'n tadio wneud llythyren o rwan. Ac rwan, mae yn mynd ar draws hwnna. A fel ydych chi'n gweld, mae'n ddigon hawdd gwneud hyn ar damod o bren. Dwi'n ei ddweud Ac yng Nghymru, mae'r arysgrifau yn ddwyieithog. Maen nhw'n wahanol iawn i'r arysgrifau yn Iwerddon. Lladin a Gwyddeleg gyda nhw. Lladin, os gynnon ni ddim arysgrifau Cymraeg yna. A maen nhw'n bennaf yn yfed gyda rhai yn Sir Frycheiniog. Da ni ddim yn gwybod llawer am bresenoldeb y Gwyddelod yma, ond mae yna gynnig wedi bod i tiroedd nhw mewn mewn llefydd llai ffrwython. Felly ella bod nhw wedi cael eu gosod mewn mannau ymylol, ella gwpio filwyr, llog filwyr, mercenaries ella wedi gosod yn benodol i ofalu am ymylon teyrnasoedd. Ond mae'n amlwg bod y presenoldeb yn helaeth. Reit, dyma ni. Ydych chi'n darllen hwnna. Mae'n wedi cymryd llai na 5 munud i wneud, a dydw i ddim yn arbenigwr, ac mae hwn yn dweud icorigas. A dyma'r union arysgrif sydd gennym ni ym Mryncur, efo arysgrif gyfatebol yn Lladin. A un cynnig ydy y bydda pobl yn gosod y tamad o bren yn y ddaear fel hyn, ac felly mi allwch chi osod neges yn ddigon rwydd felly. Ac mae dyma pam bod y cerrig nadd yn debyg. Hynny yw, ydych chi'n darllen o fyny i lawr ar ymyl garreg. Felly dyna ni. Efallai ar un pryd bod rhannau Iwerddon yn gyforiog o arysgrifau ar bren, ac wedyn maen nhw wedi dechrau gwneud ar garreg, ac wrth gwrs mae rhai ar bren wedi diflannu. Ond ar y Cymru, erioed fabwysiadu'r wyddor yma.